Keklem abang atum nangchini mati. Oh, secretary, district committee secretary, central committee lo keklem abang lo. Jothon be no long YouTube long peklang ya. Ichela. Autonomous state kelong ke joipik, joipik tu. Ha? Joipik? CM man-etlo. EM man-etlo. MDC man-etlo. AICC pen MP man-etlo. MLA man-etlo. Joipik pilo vangthek deke. Laso alam te kosonsi ingtung alam he. Non an power ave, aso ani ave, arve ave si joipik pule, ase kroi pule de. Koke lo lagi. Koke lo thiya lo monit atum, khoya lo atum, monit atum. Ne ma to ka, kachethan dam Delhi si, si ke, keren so, pra so pra, kita, oh, sel kori, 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 kori. Lapu-an lo. Lasi lata, ason ave. Pini BJP atum, autonomous state, pipelo ningjeje. Autonomous state alamthe chingvai ave ningjeje. Apor ateng pen longlo pulote autonomous state ta long. Ta BJP atum pangtang nangkok. BJP pensi non ke autonomous state movement ke keklem tang pelo, procession amelo, di, rally amelo, di, chubo ko jalo ke, di, kisa pelo ke, di, chubi chel ke, di, long ma, longle. Non ke, kachubithi kali, kacha-ap kali, kachiplung kali, procession kali. Non ke, kachesong ingsamjin pensi klem ne. Ajutang ketang ne, alam pangtang ne. La-an ke itum autonomous state abang long. Non BJP atum kopilo ke non autonomous state pajak pelam de. India sadhik kelong ke ningkan 75 plengel. Article 1 lo do 395 article do. Laso angbong kopipi si kechokche lang ma. Constitution Review Committee ta abang sengdet. 1 pen 995 art kopipi si kechokche lang. Pisi kechokche lang. Laso committee ta non review kori bom. 1 pen dambom, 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 dambom. Pulote mo ansi 244 A kelong kele abang jongsi autonomous state. Nalo autonomous state kelongji ke Assam, Assam ta ma atum lo. Hills area, Inglong, Karbi, Dimasa, Boro kali he. Pulote, halaso ahut ta lerokpo. Lasi ningje ni, pala. Dak ba. J.I. Kathar ba ta julong lo ke. Patai an no, MDC ida, kesong thurpo. Patai pho hai hela. J.I. Kathar kon kaporhe ke ACS, IAS officer. Sei pator ke Rongkha po to ke ka MC hai de. Ye lo. Chupela le di. Kapemper pala ni. Sei pator ke ko pen ta ta mek thepik. Bang pia polo pen Ronghang apo. Ala kipu mati. Ronghang apo ta bani si hai de. Oh. J.I. Kathar ke Ronghang apo kali, IAS de to. Patai ko le song tu hai de. A difference betik. Lasi J.I. Kathar ke sei pator rong pun de la. Pule. La lo. Lasi neli pulo methang ta ke de, nangning ko de de. Neli along ta nangphun de chelak pusi pu. Kelo ko. Neli along ta nangphun de chelak. J.I. Kathar patai pho election thur hai pela. Neli patai throksi thur hai pela. Tapi lo, ko de la, ko pula yo, tapi pel bala ni. Lasi lake itum mane alang aphan kapimpet pu alang kali. He politics ma politics lo mo bake, alangli bake apun kali. English the wi mene. Lukuto akhor me pegi mene, la kaprek la. Seta itum rat along akam keklem pen kali bake alangli apun kali. Lapen tu phulang bangke, mane non kevangthu alam, prospect, keso English pen, prospect, kevangthu alam. Hai ma, to putha, Ward Commissioner along bak hai ma, ridam-etlo ave. MDC along bak haiji ma, 3MC Act ave. MLA hai lang ma, ave ong-ong. MP haiji ma, ave thu ong-ong. Nalo nangpithek po ring ver le. Nalo nangpithek po Orunodoi le. Lasi ason ave. La hai lo. Lapen konane pen kapinchong el pindak ni palam thai ta de. Kedamtang si pen atum ke lang lang le. Ui, nangchongthui kam do. Ha? Oh. Si pen si thuni de. Somarajan pen pilo. Borting. Hi kori hero. Assam angbong ke, ta India angbong ke, long pocket si pen pen MP thuni pu ke nangpo. Pen Karbi Anglong ta si pen pen si thuni nangpo. Rem ima, hai ima ke Karbi Anglong to, ipat ke phok, si ke sirkep ke, ke hai tang si dikok lo. To, lale kejok, lale kejok, lale kejok. Haryana pilo, kehai ke. Kelong ke Karbi Anglong. Ingpar ke, si ke sirkep ke. Zero. Ya, ta ke nangchubai tang lo ke ji. Lasi, alangtum lo ma ke, halatum nangchupin ta bini ta akhai ta ke lo. APHLC atum ke. Do ma latum Assam lo. Ave. Do ma latum Bihar lo. Ave. Do ma latum UP lo. Do ma ave. Assam India along. India along le Assam along ta nahok ta. APHLC ke. Kedo-i ma diri ma, lake ra. Karbi Anglong mo ta itum chinilo. Non ke ajakong akam angdeng mate itum theklonglo, rurelo. Lahai alam pusi itum pini abangke, APHLC aphan itum kekoiji ba hiri alam kolam si abangke, itum kethanji, kachini alamthe abangke daksi matha. Pini arni Parliament along malo ningje, Autonomous State putha. Mo itum ai iyan thanlo. Di, Amarsing Tisso si pini ke Autonomous State putha kaningje. Amarsing Tisso malo ante BJP. BJP MP. Amarsing Tisso. Lasi Parliament along Autonomous State putha kaningje. Pini Assam along Autonomous State putha, non border putha, putha ningjeji pusita, Dorsing Ronghang si ningjepo, Rupsing Teron si ningjepo, Bidyasing Engleng si ningjepo, malo ta latum ke BJP. Latum ningje longlo, de longlelo, longlelo, ningje thai avelo, avelo. Tai isi bak, ya, Assam Assembly athengno along Autonomous State putha dharna nangdo ma? Ave. Procession nangdo ma? Ave. Memorandum pini arni anta neli Assembly along khor kuri piklo. APHLC ke Autonomous State putha Assam Assembly along memorandum ekta ta avela. Ke pe ke jut kok lo. La, la lo. Delhi la kaprek la. Assam along anta avela. Kehang ram lo. Ha block office. Lasi bang kethan ke, kehang dam nalo ma, kota pat hanse hem sarpi lo. Hanse hem sarpi lo, to ma se hem lo, pi ke ke ta le. Ada le, pi ke ke. Sarpi ke, ha si ke. Kehang dam lo, kam klem ko antu ko la, dhang them pe ki ke. Ada kehang dam. Hanse hem sarpi lo, to ma ka. Lasi, koson lo lake, kebang ko. Hangji pute nalo, Assam Assembly along vang nangpo, procession damnon, memorandum pinon. Opposition atum vangpo ke. Pi alam si nangtum dharna do, to, tong, song, song, song. Ba. Kaningje doji opposition ta kedam ya thai thai procession ma vang ha. Memorandum nangpi ha. Dak si hangjo chole ko pulo ho. Chetang ke lu lagi. Dak si lahai alam ma itum chini pamene. Ne kaprek. Ha Delhi abang kaprek la. Narendra Modi aphan chetong nang kaprek la. Assam Chief Minister, Assam Chief Minister, Doctor Himanta Biswa Sarma along along kaprek la. Dak si tak ner cho. Dak si di ner de. Karbi Anglong a CM along dam thuyot ponte. Amen chidiplo. Sang kan ye, lahai diplo. Di, lason lason lo de. Lasi lahai ke alangtum kapimpet pu alam de. Lasi itum kroi thekthe. Lasi non abangke, itum ke autonomous state ta nangji. Sixth Schedule ke dordelo pusi autonomous state nangji. Hangbom nangji. Development akam ta klem nangji. Chu ta chu nangkok ke, klem ta klem nangkok ke. Lasi pini Karbi Anglong along, along apre alam ningje lo ne Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang thejapon.